Nyoe lam video khusus lôn peusampoe. Khusus lôn peusampoe karena maraknya permainan game scatter nyang ka berlaku di Aceh, hana soe tangani pih meusidroe. Ka nyoe, meusidroe hana soe tangani. Jinoe ubena aneuk muda, pemuda-pemuda Aceh, ubena pemuda-pemuda Aceh jinoe ka abéh lalée deungon game scatter. Pakon hana soe cegahkan game scatter nyan di Aceh? Rata-rata jinoe pemuda Aceh, jangankan pemuda, meu ureuëng tuha pih ka geupeulalée droe geuh ngon scatter, ka nyoe lé. Pakon hana soe cegah, syedara meutuwah? Pakon hana soe cegah? Pakon hana soe cegah pih meusidroe? Di saat peue nyang ka beurlaku di Aceh, peue cit nyang tabangga-banggakan syariat Islam, syedara meutuwah? Peue cit nyang tajak bangga-banggakan syariat Islam? Jinoe nyang beurlaku pungo bui jinoe khusus di Seuramoe Meukah bagian scatter. Hana di Medan, hana di Jawa, khusus di Aceh sagai. Pakon hana soe cegah, syedara meutuwah? Pakon? Peue nyang ka beurlaku jinoe di nanggroe Aceh? Pakon hana soe tangani pih meusidroe peukara nyan? Pakon hana meusidroe ulama nyang membahas permasalahan scatter nyan nyang ka beurlaku di nanggroe Aceh? Pakon? Soe nyang keumbangkan scatter nyan? Soe po saham scatter nyan? Soe po saham? Peue nan soe po saham scatter nyan, syedara meutuwah? Nyan saham si Malik Mahmud. Nyan saham si Malik Mahmud. Jika meunyoe na ramé ureuëng mumang, ureuëng meu'en scatter nyan, maka meutambah saham keu si Malik Mahmud. Meunan cit keupada ulama, hai ulama, hai umara, ka jeuet neubasmikan bék lé neuteurimong, bék lé neubi peutamong aplikasi bagian permainan-permainan game nyan. Nyoe nyang peureulée neucegah jinoe, bék gabuk peukong syariat Islam. Pakriban beurlaku syariat Islam meunyoe huköm hana neuteugakkan? Ureuëng droeneueh hanya neupeukong syariat Islam beurhuköm dalam huköm demokrasi. Peue na geuanjurkan lé Nabi lagée nyan? Peue na geuanjurkan lé Allah lagée nyan? Hah? Bék meumada jak bangga-banggakan syariat Islam jika tidak menegakkan huköm Po teu Allah, cok sipak syariat-syariat Islam lam pageue keudeh. Hana payah teurimong syariat Islam. Kareuna ureuëng Aceh nyan 100% bansa mulia lôn ureuëng Islam, ureuëng Aceh ureuëng Islam. Hah? Peue bisnis lom ka neukeuneuk buka di Aceh nyan? Peue bisnis lom ka neukeuneuk buka? Jadi, di saat lôn peugét video, lôn caci maki, lôn hina para-para peunguasa zalim dan ulama-ulama su, maka ureuëng droeneueh membencikan ateueh lôn. Peue sabab? Peu kheueh ureuëng droeneueh ka dipeuzalem? Peu kheueh ureuëng droeneueh ka dipeujieb ié Nasrani lé para teungku-teungku nyang pajoh riba dum? Cit lôn peutanggong jaweueb siat nyoe peumasalahan nyang ka teujadi di Aceh. Klab malam na rata sagoe. Di Lhokseumawe nyan leumpah jai lonte ka di Lhokseumawe nyan. Eumpung lonte ka, pakon hana soe cegah meusidroe? Ubena inoe kafe-kafe nyang na di, nyang puka-puka warong keudè kafe kupi nyan, ha, rata-rata awaknyan na karaoke, na nyoe na jih. Nyan keuh nyang dipeuhanco agama Islam geutanyoe, hai syedara meutuwah. Hana soe basmi meusidroe. Nyan watée na digrebek, awai dibi informasi dilée. Nyan awak sigohlom digrebek, awai dibi informasi. Jadi tôb seumentara sagai. Di saat abéh grebekan dipuka lom. Nyoe nyang ka beulaku jinoe di nanggroe Aceh. Peugah nyoe peugah jih, peugah syariat nyoe peugah syariat ijih. Syariat-syariat Islam tameutunduk keudeh bak Jawa beurhala. Hana kong huköm. Meunyoe lagée nyan, hana geuriza lé Allah meunyoe nyan peukateun, meunyoe nyan buet. Peugah teuk watée lôn meupéb-péb, watée lôn kulawan keuzaliman, ka peugah lôn salah. Ka peugah lôn ureuëng hina ulama, ya. Lôn meungaku seundiri hana meucéh ureuëng droeneueh peugah lôn memang peunghina ulama su. Kon ulama waréh Nabi nyang lôn hina. Kon nyang lôn hina nyan kon para sahabat Nabi kon. Kon para ahli aulia tujoh kon nyang lôn hina nyan. Nyang lôn hina nyan na kheueh para antek-antek nyang peubloe agama Allah, nyang meukat ayat Allah dum. Peugah nyoe, peugah jih, watée lôn peugét video meupéb-péb lagée nyoe ka peugah teuk lôn kureueng aja bayaran kafe. Nyan gurée awak kah nyang ka dibayeue lé kafe. Gurée awak kah nyang ka disambot kafe Buddha. Gurée awak kah nyang peubebaskan agama di nanggroe Aceh. Kon lôn. Ilôn na'uzubillah min zalik, gohlom peunah kumenduakan Tuhan. Gohlom peunah kupeusesat bansa mulia ku. Gohlom peunah kupeusesat umat Islam. Pakon beurani that untuk neujak peugah lôn, neujak tudoh lôn bayaran kafe untuk Meuhujah ulama, beuna neuteupeue lé ureuëng droeneuh beuh. Beuna neuteupeue lé ureuëng droeneuh, ulama su nyan geuyue poh lé Nabi. Ulama su nyan geuyue poh lé Allah. Geuyue meusu beukreueh keu ulama su. Bahkan geuyue peukafé ureuëng-ureuëng zalém, soe nyang han peukafé ureuëng zalém maka geutanyoe jeuet keu kafé. Galak neuh lagée nyan. Neunonton video nyang lôn upload masalah ciri-ciri ulama su sigoe-goe, neunonton. Nak teupuka pikeran neuh ureuëng droeneuh. Nak teupuka pikeran, bék gadôh dicuci utak ngon ayat-ayat sihé. Alah hai syedara meutuwah. Sayang that ka generasi Aceh, hanco that ka akidah keislaman di nanggroe Aceh. Leumpah meuploh ribée droe, meuploh ribée droe jinoe aneuëk muda gadôh lalée ngon game. Gadôh lalée ngon game, telepon keunoe Abusyik, kirém, kirém cit Abusyik bacut. Lam pap ma keuh, lagée sang ikée kumeu'en nyan. Ikée nanggroe kafé sinoe meuploh macam game sinoe goh lom peunah lôn meu'en. Ilôn hana meu'en-meu'en game, nyoe meu'en-meu'en real laju. Meu'en nyata meunyoe lôn hana meu'en-meu'en game. Peue deuh peulalée-peulalée droe teuh deungon game nyan. Hana soe cegah pih meusidroe. Peugah syariat Islam, peugah nyoe, peugah jéh dum, han ék meutadeungoe lé pih. Maka meunyoe tanyoe mantong lam jajahan peunjajah nyan syedara meutuwah, hanco geutanyoe. Hanco adoe-adoe droeneuh, hanco aneuëk-aneuëk droeneuh singoh. Hanco generasi adoe-adoe geutanyoe singoh, hanco that. Hanco that-that. Leumpah lalée ka inoe peurmainan scatter nyan di nanggroe Aceh. Hana di teumpat laén cit, khusus di nanggroe Aceh sagai. Hana di Medan, hana di Jawa, hana di Bandung, hana pat laén syedara meutuwah, khusus di Aceh sagai. Di Aceh sagai khusus jih nyang beurlaku. Aci neucuba pike siat syedara meutuwah, neucuba pike siat. Neucuba pike. Bék gadôh na afai-afai. Inoe pih rata-rata teungku gadôh geupap ma geupih dum. Gadôh watée surah kitab buka video live, peugöt fuck, fuck, fucking bitch nyan, peugöt vlog. Nyan nyang na carông inoe. Nyan peue bala nyang kon hareukat nyan. Hareukat sa YouTube. Teungku-teungku peugadée ayat Allah dum jai that ka di nanggroe Aceh. Watée tapuka bak Facebook na macam-macam na teungku watée geusurah kitab. Peugöt video live sinan, peugöt hana meuteupeu-teupeu vlog pih. Nyan tujuan sagai. Bék neujak meukat lé iklan inoe keu bansa mulia lôn, bék lé neujak meukat iklan. Terapkan huköm Po teu Allah di Seuramoe Meukah. Meunyoe tapeugöt syariat Islam tameuhuköm lam beurhala.